Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Manuel García nisqata imarayku kay suscriptor Pedro González mañamun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis mañariyman tukuy kay hermanos wawqes nisuman kay wawqes chilenos qhelqarimunkuman tukuy yachasqankuta kay Manuel Garciamanta nisqa. Kunan apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Jano Sapul, Hernán Alves, Claudia Quiroga, Cristina Campero, Susana Blanco, Vincent Miguel Arriola, Miguel Morales. Allinchamusqas kachunku paykuna. Mañariman paykuna qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan paykunapaj. Jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj tukuy qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Manuel García a petición de Pedro González. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del artista y con respecto a la canción. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Jano Sapul, Hernán Alves, Claudia Quiroga, Cristina Campero, Susana Blanco, Vincent, Miguel Ariola, Miguel Morales. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que hay aquí en el canal, que también igual en su diversidad de géneros musicales. Sin más que decir, vamos a ver la canción El viejo comunista. En quechua sería ñaupa comunista. Eso es lo que vamos a ver y escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción o piense. Voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo, todo, absolutamente todo en la caja de comentarios, siempre dentro del respeto, eso es muy importante. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikusun kay ñawpa comunista nisqata imarayku qankuna ichapis riqsinkichis kay takiy runata ichapis mana. Chayman hina tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chaskipi hina noqa ñawirisaq tukuy ñawarinqanku. Kunan qallarina qhawayta kay takiy. El viejo comunista, Pánico Manuel García. Se ve joven, debe ser de hace muchos años. Fuera comunista, se sienta a fumar la tarde entera. Mientras buena lluvia cae afuera, con voz desnuda el viejo piensa, porque coinciden en su ventana palomas grises con la pena que fumara, palomas grises con la pena que fumara. Antes de seguir con el vídeo, voy a leerles de qué significa comunista, para que ustedes tengan por lo menos un concepto para que puedan luego ustedes razonar, porque a veces escuchamos muchas veces estas palabras y no lo entendemos bien, pero por lo menos lo leeré así para que ustedes entiendan. El comunismo es un movimiento político que promueve la formación de una sociedad sin clases sociales, donde los medios de producción sean de propiedad común. Esto implica que la propiedad privada de dichos medios no existiría, lo que llevaría el poder a la clase trabajadora. Eso es lo que significa. Ahora vamos a ir al vídeo. Ahora ya sabemos que es comunista y el viejo comunista ya saben por qué y hacían las marchas o los bloqueos, lo que estamos viendo ahora mismo. Luego ya comentaré un poquito más con respecto al vídeo. Qankuna llajtamasis qhawarinkichis, ñawiripuykichis qankunapaj ima niy munanchus comunista nisqa, Chayman hina kunan uyarinallapuni, chayman hina noqa t'ukusqay nimusqaykichis, kunan uyarinallapuni. Torna sus ojos a un día lejos, cuando un libro, un beso, una muchacha, un pensamiento. Cuando un libro, un beso, una muchacha, un pensamiento. Cree que ya nada lo sorprende, que seguro de espanto desgastó el llanto. Seguro de espanto desgastó el llanto. Bueno, se los he leído que es el comunismo, ustedes yo creo que van a pensar un poquito, pero muchas personas no se dan cuenta que para que un país se levante tiene que tener algo en común. Lo que tiene que tener en común es la base para que una persona se pueda desenvolver. Es como decir, el hogar, la salud, la educación, la alimentación. Dentro de la alimentación está todo lo que se consume, los medios de transporte, todas esas cosas es la base para que una persona se desenvuelva. Eso es importante que sea nacionalizado, que no lo puedan manejar entidades privadas. Porque cuando lo manejan entidades privadas es cuando hay este tipo de situaciones, porque la gente no llega al mes con el salario que gana, porque tanto el transporte, tanto la educación, tanto la sanidad, la alimentación, todo eso si sube, no hay sueldo que cubra. Pero si el Estado lo tiene eso, todas esas cosas que necesitamos para desenvolvernos como personas, en un precio bajo, porque es nacional, se supone, común de todos, pues toda la gente llegaría a fin de mes sin ningún apuro. Pero la mayoría lo privatizan. La mayoría hace que la sanidad sea cara, la mayoría hace que la educación sea cara. Muchos no pueden llegar a estudiar porque las mensualidades no pueden pagar de sus academias o institutos, colegios. Hay muchas cosas que se tendría que hacer en común. Y para que eso suceda, pues la mayoría tiene que entender eso. No significa que seas comunista, o socialista o de derecha o de izquierda o como se llamen, el hecho de que quieras algo para todos los demás. Lo que aquí les quiero decir es que nosotros tenemos que saber usar del comunismo lo bueno para un país, del capitalismo lo bueno para un país, del socialismo lo bueno, así de los monarcas también, como ellos son reyes, también, ¿por qué no tratarnos como reyes nosotros en vez de mantener a alguien como rey de nuestros impuestos que se estén comiendo ellos toda la prole que tienen? Es todo eso quiero que se den cuenta, al menos yo pienso así, no les estoy diciendo que tengan que pensar ustedes así, sino piensen qué es lo que se puede hacer. Entonces, eso sería mi opinión. Es por eso yo digo que no tenemos que irnos al extremo de cualquier otro pensamiento, de cualquier idealista o de cualquier partido. No, tenemos que usar de todas las cosas lo bueno, lo malo hay que dejar atrás. Porque yo también quiero una sociedad igual, igual como personas, porque somos personas. No somos de diferentes planetas para que haya clases sociales. Quizás si fuese de diferentes planetas, diríamos de este planeta es tal o este planeta es tal. No, somos en un, vivi-, mejor dicho, somos un solo, una sola especie y vivimos solo en un planeta, no hay más. Espero que ustedes traten de entenderme, no lo sé, esa es mi opinión, porque yo no pertenezco a ningún partido político. Estas opiniones mías son basadas en mi vivencia como ser humana, razonamientos que yo tengo como ser humana. Y estos artistas, quieran o no, también interpretan, dicen lo que piensan mediante sus canciones. Eso no significa que pertenece a un partido, eso significa que es su forma de expresar para que la gente se dé cuenta. Noqa nini llaqtamasis kay takiy imaynatachus takimun comunista nisqa ñawripuykichis, kunan qankuna yachankichisña ima niy munanchus chay, chayman hina t'ukuriychis. Noqa nini kay suyus runan hatarikunankupaq paykunaqa ruwananku tiyan wasita, runa hampikunasta, runa yachaqkunata, mikhuna, kay transporte, chay tukuy imas kanan tiyan gobiernojta, nacional, mana privaduchu kanan tiyan. Imarayku privado kajtinqa mana ni pipi unquqtin mana qullqi kajtin ma hampikuy atinchu, ma qullqi kajtin ma riy atinchu yachakuq, ma qullqi kajtin mana viajaytapis atinchu, ma qullqi kajtin ma mikhuy atinchu sumaqta, ma qullqi kajtin ni wasinpis kanchu. Gobiernoq kanman chayri, arí, qullqiqa chayanman mikhukunanpaq, yachay rinanpaq, hampikunanpaq, puri waj llaqtaman rinanpaq, wasiyuq kananpaq. Chayqa mana privadochu kanan tiyan, chayqa tukuypaq kanan tiyan. Privadoqa arí kanman tiendas, tukuy imas kunan tiyan ranqhanapaq, chaykuna arí. Chantapis noqa imana chayta t'ukuni mana noqa kay partido comunista, socialismo, mana ni mayqin partidomantachu kani, noqa imaynatachus kawsakuni chayman parlamuykichis. Noqa kay umaypi t'ukurini, umachakuni, chayta nimuykichis qankuna umachakuychis. Imarayku runa hina uj partidollaman ripun. Comunista kani, capitalista kani, socialista kani, derechista kani nispa. Tukuy chay partidos políticos mantas imachus sumaq chayta uqharinanchis tiyan uj llaqtata uqharinapaq. Si noqanchis ujllaman risun mana kusachu. Kunan uyarinallapunia. Canciones que cantaba y conversaciones con amigos hasta el alba, y conversaciones con amigos hasta el alba. Recordó la esquina de su casa cuando dijo adiós y vio a su madre que lloraba. Cuando dijo adiós y vio a su madre que lloraba. Y ahora en sus ojos también llueve, pues le sorprende que aún le duelen los años, la vida, su amor. Los años, la vida, su amor. Ah. Es muy triste, ¿no? Es muy triste que, no sé, los comunistas hayan tenido una idea buena, pero a la hora de hacer realidad eso, lo que han hecho en común es el dinero y llevárselos. Es por eso que quizás los conceptos de todo lo que es el comunismo, el socialismo, el capitalismo, los monárquicos, los imperialistas, tantas cosas, tienen ideas buenas, pero a la hora de practicar no lo practican, lo tergiversan Y es por eso que muchos se pelean y es por eso que muchos, más que todo la clase obrera es afectada. La clase obrera es todo un pueblo, todos trabajamos. No digan que no trabajan, todos somos clase obrera, si se quieren clasificar de esa forma, porque al fin y al cabo, ¿de qué vivimos? De nuestro trabajo. Pero muchas personas tratan de confundirnos porque con usar palabras técnicas que muchas personas no conocen, nos tratan de envolvernos. Pero ustedes, como yo he hecho, cuando algo no entiendan, busquen en Google, entérense, para eso está esta herramienta, para eso está el ordenador o el celular. Cualquier palabra que ustedes no entiendan, inmediatamente busquen, así van a empezar a conocer el significado y a poder dar una opinión. Porque si ustedes se dejan llevar por el pensamiento de otra persona, no va a haber cambio. Y tampoco es bueno cuando ustedes van a hacer marchas, cualquier otra cosa, incendiar cosas, incendiar locales, casas, destruir todo lo que ha costado construir, porque todo lo que están destruyendo, ¿quiénes construyen otra vez? Reconstruyen el gobierno con la plata del pueblo y ese dinero pudiendo usarlo, mejor dicho, para otras cosas. Es así, si nosotros queremos hacer un cambio, ¿por qué no copiar de Mahatma Gandhi, como ha hecho marchas, sin lastimar, sin hacer daño a nadie? Hay que ser inteligentes como para no destruirnos entre nosotros mismos, porque eso es lo que están queriendo que hagamos. Nosotros si queremos paralizar un pueblo o un país entero, se puede paralizar, porque el pueblo trabaja, el pueblo es el que mantiene a flote un país. Si ustedes quieren hacer la prueba, un día dejen de ir todos a su trabajo, verán qué es lo que va a pasar. Ahí sí que temblarán los que realmente, porque uno, nosotros trabajamos y al mismo tiempo nosotros mismos consumimos, pero en exceso. Es muy difícil y complicado quizás de explicar mis ideas en un video muy corto, pero por lo menos intento de hablar para que ustedes, no sé, piensen, quizás como yo no, aunque de otra forma, pero piensen. Si ustedes piensan en un bien común, bien, pero si ustedes piensan para mí y destrucción para los demás, ahí no hay humanidad, ahí hay de todo menos humanidad. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus kay partidos comunistas, socialistas, tukuy imas rikhurimunku, tukuy ruway munanku sumaqta. Imaynachus kay ñawiriykichis comunista kun chay yachan sumaq, Imaynatpichus wajinaman tukun, llank'asaqtinku wajinaman tukun. Tukuy qullqi tantasqankuta ruwanankupaq uj sumaq kawsay runapaq paykuna hap'ikunku, sat'ikunku, bolsillosninkuman apakapunku. Chayraykus runa rabiakuytawan kay hina marchas, bloqueos ruwanku. Chayraykus, chantapis noqa nini tukuy llank'anchis, manipichu qhella, tukuy llank'anan tiyan mikhunanpaq. Mana llank'aqtin maymanta mikhunman suwaman tukunku wakinkuna ari. Chayman hina noqanchis hatarichinchis uj suyuta. Mana millonarioschu, millonariosqa ari churan fabricata, pero chay fábrica mana sapitallanchu llank'akun, noqanchis rinchis llank'aq. Ruwanchis chay fabricapi chayta noqallanchistaq rantinchis. Noqanchis hatarichinchis, noqanchis runata astawan qullqiwan tukuchinchis. Noqanchis ari llank'anchisman, ari cosachakanman. Pero qankuna yachanaykichis tiyan. Tukuy tukuy suyus runas hatarichinchis kay qhapaq runata, ma paykunallachu hatarikunku. Noqanchis astawan rantinchis rantinchis mana imatapis ruway atinchischu imarayku. Noqanchis noqallapaq sapallapaq sapallapaq nispa, noqallapaq mana pipaq kanchu. Nima qosajchu ni piman, noqalla qhapaj kasaj nispa. Chay mana cosachu. Noqanchis waj jina yachayta mask'ananchis tiyan. Wakin runas waj yachayta qomunku, waj rimaykunas nimunku, wakin runastaj ma yachankuchu ima niy munanchus chayta. Si qankuna ma yachankichischu ima niy munan chay, kay Googlepi mask'aychis. Imaynatachus mask'anchis comunista nisqa chayta kikin mask'anaykichis tiyan qankuna yachanaykichispaj ima niy munanchus. Chayman jinataj qankuna t'ukunaykichis tiyan imaynachus kawsakunkichis chayman jina. Mana jina chayta ruwankichikchu oveja jinallapuni uj michidorta jina qhatinkichis pitapis. Mayk'ajkama t'uru umas kankichis, jatarikuychis, rijch'ariychis. Kunan tukuchina qhawayta. Aún le duele. Aún le duele. Aún le duele. Muchos han muerto por este significado del comunista, por ese idealismo, porque se han sentido quizás defraudados, frustrados con todo lo que ellos tenían en su cabeza del comunismo. Muchos han envejecido con ese sueño, ¿no? Es por eso que yo no digo que soy de este partido, que no, yo no tengo partido. Si yo fuese sería multipartidista, si se puede decir, si hay ese tipo de concepto, porque yo cogería todo lo bueno de todo para levantar un país. Pero yo parece que soy la única que piensa así, no lo sé. Pero como siempre, ahí expreso mis pensamientos, mis ideas, y ustedes también pueden expresar los suyos. Y como siempre, Manuel García, ¡guau!, una voz, una composición. Yo aquí les escucho como artistas, como personas, no sé cómo serán cada artista, yo creo que es diferente. Yo solamente veo su arte musical en sus videos y también veo sus ideas, sus pensamientos, su cultura, todo eso voy conociendo de todos los artistas y voy aprendiendo al mismo tiempo. Y como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir disfrutando de su música. Noqa nini llaqtamasis kay ñawpa comunista nisqa chay yachaywan kawsakun nin imapitaq pantani mana kay hina sumaq comunista kaspa imata ruwayku mana sumaqtari nispa tapukun chay hina ñawpa k'usuyan, chayman hina watas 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 nitaq sumaq kawsay chamunchu hinapicha wañupun chay ñawpa comunista niyman imaynatachus wakinkuna hina t'ukullankutaq socialismopi capitalismopi tukuy imapi ichapis hina k'usuyanku mana yachanichu. Noqa chayraykus nini mani mayqen partidomantachu kani noqa kayman chayqa multipartidista niyman imarayku tukuy partidosmanta tukuy yachayman sumaqchus manachus chay sumaqninta noqa chijllariytawan uj suyuta hatarichinaypaq sumaq chijllariyman tukuy imata chayta noqa nirini t'ukurini. Chayman hina qankuna t'ukusqaykichis qhelqemuychis chayman hinataq noqa ñawirisaq. Kunan saqesaq kay Manuel García canalninmanta qankuna linta qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq munani nispa chanta chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina kusachakanman. Kaykamalla allin pachilla llaqtamasi waj video kama.